Авропа соңки 30 ел içinde шымды olğanı кыбы женкке o kadar yakın olmagan edi. Buna Венада ОБСЕ'нің даими шурасының отырышından son Poloniya Tышышлары naziri haber etdi. Bu toplaşuvda o yolbaşçılık etdi. Toplaşuvda ОБСЕ'ге kirgen 57 devletinin elçileri, şu cümleden Ukrayna temsilcisi iştirak etdi. Ular Ukrayna sınırlarında Rus harbileri çoğlaştırılması ve Rusya NATO'ga kengişlenmemege talabını muzakere etdi. Rusya temsilcisi Александр Лукашевич memnun olmagan kaldı. Последняя, наверное, фраза такая была, что все же вот российские идеи, которые мы обсуждали в Женеве, в Брюсселе и здесь, в Вене, на площадке ОБСЕ, это, по сути, момент истины, который должен определить, будем ли мы договариваться о тех линиях, которые нельзя переходить, о тех принципах, которые нельзя нарушать, либо ситуация пойдет по сценарию, который может привести к катастрофическим последствиям. ОБСЕ'де кайдеткенлерine көре Москва ile диалогқа азырлар, ama Moskvadan da azırlık bekleyler ve sınırlar bozulmaması hakkında Helsinki aktına riayet etmeye çağırdılar. I must say that I believe Я вважаю, що вся ця напруженість є результатом насамперед різного розуміння європейської безпеки. Наприклад, ми не можемо припустити, що безпека однієї країни може бути зміцнена за рахунок іншої, порушуючи принцип ОБСЄ, як то повага до територіальної цілісності та суверенітету, або ж право кожного вирішувати свою долю, долучатися до організацій чи альянсів. Avropa Birligi o'z navbatida Rusiyani Ukraina sınırlarında kirginlikni eksiltmege çağırdı. Aksi halda Moskvaga bu palığa çıkabili. Ukrainanın Tышышлары naziri Dmitro Kuleba ittifaqdaşlarına pozitsiyalari için minnetdarlık bildirip, Moskvanın tecavüzi siyaseti to'xtatılmasında Ukraina işbirlikni devam ettirecek dedi. Kuleba'nın sözlerine göre bu hafta Rusiya için muvaffaqiyatsiz geçti. Засідання Постійної ради ОБСЄ засвідчило, що наша робота дала результат. В ОБСЄ пролунала консолідована міжнародна підтримка України в умовах військового тиску та неправомірних ультиматумів з боку РФ. Партнери повністю поділяють позицію України. Принципи ОБСЄ, зафіксовані в Гельсінському заключному акті, є непорушними, включно з правом держав вільно обирати, частиною якої організації чи союзного договору бути. Маючи підтримку партнерів, Україна продовжує працювати над тим, щоб Російська Федерація замість ультиматумів на тему європейської безпеки почала добросовісно виконувати Гельсінський декалог, припинила агресію на Донбасі, де окупувала Крим, вжила реальних кроків з врегулювання решти створених нею тривалих конфліктів на просторі ОБСЄ, а саме в Грузії та Молдові. Bu hafta Rusiya temsilcileri Женевада Amerika heyetinden kuruştu. Brüksel'de ise NATO-Rusiya komissiyası çerçevesinde muzakereler geçirildi. Her yerde Rusiyanın Ukrayna alyansga alınmaması ve Garbi Avropa memleketleri NATO'dan çıkarılması talapları ret etildi. Шарқы жебеде Украина арбии яраланған шымды екімлерінің незаретінде бұлына. Оның алы тұрғындар. Бірлешкен Құбетлер операциясының штабында білдіргенлеріне көре душман екі көй жыварында атеш açқан. Ишгалжелер Новозвановка көйі янында 120 калибрлы майынларына қолланған. Причепиловка көйіні қорчалыған Украина арбилері позицияларына есе танқа қаршы граната атыжы тіртібатларынан ұжым еткенлер. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонені мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11-ту годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ростов-на-Дону СИЗОсында tutulgan Kırım-Tatar siyasi mabuslarını domuz etinen aşpayını берелер. Bunu advokat Rustem Kamilov terrorizmde qabatlangan 25 Kırım-Tatarının davası bakılgan son haber etdi. Onun sözlerine göre mahkemeler o'tkirilgan kunlari mabuslar tek galet pechenyalarını aşap kun ko'rmekte. Вот это их за весь день сегодняшняя еда. Вот, конечно же, будут составлены соответствующие жалобы и вышестоящую инстанцию, в прокуратуру, конечно же, для того, чтобы, коль уж судите мусульман и, так скажем, много
мусульман содержится в следственном изоляторе, обеспечивайте их соответствующей и надлежащей едой, потому что основная масса этих людей не употребляет в пищу свинину, естественно. Имайджи тарафынан шаатлары гызлы шаатларынан уйдурмаларына рет эткен. Буну Исмет Ибрагимовка нисбетен уйдурулган жинай даванын невбетеки утурушундан сон адвокат Айдыр Азаматовка беретти. Онун сөздерине көре озлерine Исмаилов и Бекиров кыбытаныткан гызлы шаатлар кечкен сене язда Хизбут Тахрирге алакасы бар деп терроризмде кабатланып тутулган Исмет Ибрагимовнен Ахмеджет жибарындаки Курцы касабасынан жамисинде танышканлары акында хабар эткен. Ундан сон санкидер сынаулар телефонлашкан ве Ибрагимов оларны evine давит етіп, Хизбут Тахрир тешкілятының азасы олмаға теклиф етіп, Русияда әкемиетні запт етме ниетлері аққанда хабар еткен. Имайджи тарафынан шаатлары хабар еткеніне көре Ибрагимов ичбір вақыт Курцы қасабасынан жамесіне қатнамаған ве террорчылыққа алақасы жоқ дегенлер. Один из свидетелей сегодня пояснил, что никогда Исмет Ибрагимов за то время, когда он посещал мечети вот в Марино и в Курцах он Исмета Ибрагимова никогда не видел. Почему именно мы заострили внимание на этой информации? Дело все в том, что два секретных свидетеля под псевдонимом Исмаилов и Бекиров ранее сообщали о том, что они видели Исмета Ибрагимова в мечети в Курцах, и то, что Исмет Ибрагимов познакомился с этими секретными свидетелями именно в мечети в Курцах, в последующем созванивался. Попри погане самопочуття бранців, окупанти продовжують їм арешти. Сейрана Хайреддінова та Аліма Суф'янова, яким закидають тероризм через нібито участь у Хізбут Тахрір, залишили у СІЗО щонайменше до 20 квітня. Так вирішили в суді Ростова-на-Дону. Інший фігурант цієї сфабрикованої справи Олександр Сізіков на цей же термін залишиться під домашнім арештом. Він має інвалідність, однак, за словами бранця, йому заборонили користуватися інтернетом та спілкуватися з близькими, які носять йому харчі та допомагають грошима. Також, як розповіла адвокат Софія Шабанова, загратований Сейран Хайреддінов погано почувається. Он уже в течение месяца трижды болеет, и есть подозрение, что он болеет ковидом, потому что у него полностью отсутствует обоняние. Должная медицинская помощь ему не оказывается, а родственники передают лекарства, которые частично до него доходят. И сегодня он выглядел, в принципе, неважно, говорит, что задыхается. Аллах Субхану ва Тааля и мы являемся свидетелями того, что эти ребята, которые сегодня находятся в застенках Кремля, они никакие не преступники, они не террористы, они не экстремисты. Никакие они не преступники. Поэтому мы приезжаем сюда поддержать, и мы просим и молим Аллаха, покровительно только Аллах. И мы верим и надеемся, что в ближайшее время, иншаллах, Аллах Субхану ва Тааля поможет нам, и все вот эти вот братья, которые сегодня находятся в застенках Кремля, иншаллах, выйдут, и мы будем, иншаллах, праздничный каве пить. Украинада ковид хасталарынан сайысы кенеде артмақта. Кечкен күн чин вирусы 10 биңден зияде Украинда белгіленді. 191 кіші хасталық ағрылашмасы нәтижесінде вефат еткен. Хасталарынан чоқысы Киев, Ивано-Франковск ве Львов сакенлері, Ивано-Франковск, Херсон ве Сума билетлері кенеде эпидемия телекесінің портақал тусле зонасына ұғрады. Украина сағлық назірлігінде инсанларына ең яқын вақытта ашыланмаға чағыралар. 15 миллионға яқын Украина әнді ашы яптырған. Екімлер айтқан көре ашыланмамаға екені себеп вакцинацияның моделеріне аллергік реакциясыдыр. Вакцинація тимчасово протипоказана, якщо ви маєте температуру вище 38 градусів. Якщо ви лікуєтеся моноклональними антитілами або реконвалесцентною плазмою, в такому випадку слід вакцинацію перенести на 90 днів після закінчення курсу лікування. Якщо вам проводилася вакцинація від інших інфекційних захворювань, в такому випадку вакцинацію від COVID-19 слід перенести на 14 днів. Це не стосується інактивованої вакцини від грипу, яку можна проводити разом з антиковідною. Головна вимога – введення вакцин в різні руки. Туберкульозну пробу або аналіз крові на туберкульоз слід проводити та інтерпретувати до вакцинації або через 4 тижні.
Ақиярда да ковид себебінден вефат еткенлерінің сайысы артмақта. Ишгалжылерінің мәліметіне көре хасталық ағырлашмасы нәтижесінде 7 инсан вефат еткен. Уммен алғанда Қырымда кечкен күн 17 инсан вефат еткен. 94 яңы ковид хастасы қайд етілген. Мексикада ковид хасталарынан яңы рекорды қайд етілді. Кечкен күн чин вирусы 44 bin инсанда белгіленді. Бұндан евелсі январынан 11-де 33 bin инсан ковидке ұғыраған еді. Шымды ресми мәліметқа көре Мексикада чоқысалыларда хасталарда ковиднан омикрон штамыны белгілейлер. Сонки бірқач авто девамында хастаханелерге ковидке ұғырағанда чоқ инсан түші. Фақат кечкен сененің башында коронавируснен бағлы ағыр вазиетке көре шымды хастаханелерге ятқызылған ковид хасталарының сайысы 85%-ға аздыр. Мехикода да вазиет тургондыр. Лікарні не переповнені, ліжок достатньо на випадок, якщо пацієнтів побільшає. Люди мають це знати. Наразі госпіталізовано 800 осіб, і вони не в тяжкому стані, як бувало раніше. Мексика пайтақтында ковидны белгілеген тестлерні да фаал шекілді япы башладылар. Күн 30 bin ПЛР тест япылмақта. Акимиет омикрон дигер штамлардан да юқыншылы олғанны тенбелей. Треба думати про інших людей, які мають дітей, про матерів. Ми можемо їх заразити, якщо не дотримуватимемося правил. У нас пандемія, але нам треба працювати. Думаю, треба дотримуватися санітарних правил. Поки треба носити маски та добре мити руки. Якщо так робитимемо, то зупинимо епідемію. Пандемия башлағанынан берлі ковид 4 миллиондан зияде Мексика сакинінде белгіленді. 300 бинден зияде кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Бірлешкен Миллетлер Шарқи Афганистанда көчіп келгенлер үшін лагерлерді яшаған афган айлелеріне ярдым ете. Мында Талибан Афганистанда үкімдарлық еті башлаған сон өз евлерінден қачқан қоранталар яшамақта. Қышта чадырларда яшамаға да зордыр. Инсанларға юрғанлар ве исінмеге ярдым ете білген башқа ишияларны берелер. Илкевелі бала, ағыр аяқлы қадын, сақат, бірозы баланы тербиелеген аналарға ярдым етелер. Евелсі Америка Бірлешкен Девлетлері президенті Джо Байден Афганистан үшін $300 миллион гуманитар ярдымны бермеге планлаштырғанын айтты. Умумен алғанда Вашингтон октябрь айында бережек пара ярдымы 780 миллиондан зияде олacak. Бұнен берабер Америка Бірлешкен Девлетлері Афганистанға коронавирусқа қаршы вакциналарының миллион қошма дозасыны yollayacak. Евелсанда 3 миллион доза теслим етілді. Шу сырада салы күні Бірлешкен Миллетлер Афганистанға $4,5 миллиард гуманитар ярдымны бермеге чағырды. Тешкілят евелсі ич бір мемлекетке оқадар чоқ пара айырмайды. Матбуат конференция вақтында Бірлешкен Миллетлер баш катибінің муавины Мартин Гриффинс журналистлерге шымда Афганистанның кележегі белгіленежегін айтты. Гуманітарні агенції можуть працювати в Афганістані лише в тому разі, якщо в економіці є готівка, яку можна використовувати для виплачування зарплат, покриття витрат, закупівлі пального і так далі. Брак ліквідності – це гуманітарна проблема, а не економічна. Бірлешкен Миллетлерінің мәліметіне көре Афганистан иялесінің ярысы, яғни 23 миллионға яқын афганлы етерлі қадар ашамай. Олардан 9 миллионы авабаяғы суықлашқан сон ачлық чекежек. Кечкен сене август айында талеплер Афганистанны үкімдарлық еті башлағанындан берлі иқтисади бұқран сертлешті. О вақыт талеплер ғарби девлетлер тарафындан дестекленген үкіметні девірді. Ондан евелсі Америка Бірлешкен Девлетлері Афганистандан өз ордуларны шығарды. Сич 2-30 адлы yoldaş kainattadır. SpaceX Amerika şirketi Ukrayn optik yoldaşını орбитаға отыртты. Falcon 9 adlı raket akşam saat 5:25 dakika keçkende Canaveral burunundan uçuruldu. Sonki sefer Ukraynada işlep çıkarılgan yoldaş орбитаға 2011 senesi avgust ayında çıkarıldı. Ama bir yıldan son onun bağ uzuldu. Sich 2-30 yoldaşını dekabr ayında орбитаға çıkarmağa ve bu vakıyanı Ukrayna müstakilliginin 30. yıllığına bağışlanmağa планлаштырайдылер. Украин берге өдейджілері бұның үшін $1 миллион берді. Башта SpaceX шirketi 8 кере зияде пара талап етейді. Ама sonra fiyatны eksilttілер. Sich 2-30 yoldaşı sayesinde Ukrayna çok para iqtisadiyat etecek. Çünkü şimdi Ukrayna arbi olmagan idareler ve Ukrayn arbilerine kerek olgan kainattan çok malumatını satın almağa mecburdur. Ukrayn arbilerine bu malumat Kırım, Qara ve Azaq denizleri ve Donbass'tan ne olganını bilmek için kerekli.
беріледір. Bunun beraber yoldaş toprak islahatını yerine getirmege yardım edecek. Kurtarıcı ve hukuk koruyucular tabiat afetlerinin operatif şekilde kuruşabilecek. Sich 2-30 yoldaşı vasıtasının yapılgan ilk resimler onun işe düşürülmesinden son zemine verilecektir. Bu resimler korungen ve infrarkırmızı diapazonda yapılacaktır.